Ti surat ngayon tay ikan biyagita kat naggapo kanipagayam tayo Ferlin at taga La Union. Rogiak, tiag salaysay, idagtawanak iti 17. Naggraduara ki din iti high school. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ti pagayam tayo ani Ferlin. Pasensya kan, Ferlin, ha? Medyo nayalak basit. Ay na, bawas-bawasam kumamot at ipanagin inom mo, Marlon. Kani, makapadakas kan ka data. When, Ferlin, talaga nga, ikatakto ti panagin inom ko, no, agasawatan. Iso nga aklunan nakumahan. Amok, dakkel ti panagustom kanya. Ay, sige, aklunan kan. Ngam ikarima, ikatamon ti panagbarbartek mo. Para matlaang iti pagsayaatam ti bagbaga. When, Ferlin, promise. Agyaman na ka. Agyaman na, tayo naklon na kon. Kiss man na rod, Ferlin. Ha? Marlon. I love you very much, Ferlin. Ay, di nakarakupan. Amangan no makita datadagiti dadakkel ko. Anyo ko ma. Agayan ayat tamitan, Ferlin. No kayat mo. Agkasartan. Parbangon sa mata ni din nagawid di artek ngagar-aram kan ka, Ferlin. Alaw na iti parbangon, tatang. O, makitam. Kapay, di mo pa ila binasta na ya. Paaya mo. No, sardengan na ka na sarsarong karan. Puyatin na kalayang na jay. Tatang. Jak lakayat na jay aparakin ka. Pulos. Ureman di ka makias asawa. No, kasmatlaken kwa na ti pakiasawaam. Tatang, agayan ayat kamin kin ni Marlon. Anya? Inaklon kon idirabi eh. Ay, nagdangakan. Pilyam met ati pakirelasyon Nagano di tapagpilyan, da jay pa'y artag ti kayat mo. Jak kayat na jay. Da kami iti inam, di mi kayat. Ngam tatang, ay ayatak ni Marlon. Iso tinakarik na at itinaydumduma pa nagayat. Ni Marlon ti kayat ko apakiasawaan. Danga ja anak mo, Miling. Da jay kat amarlunan ti inaklon na kadag iti agar aram ken kuana. Wan nga rod. Jak manugot. Jak kayat amay sagmak jay anak ta. Wan uray siyak. Jak mat kayat. Ag tinulong tangarod gamang bagbagay jay anak ta. Jak ipalubos sa may nga artek ti makasawa ken kuana. Sigurado nga konsumisyon to ti anak ta no day jay ti pakiasawana. Ay, no adda ko makwartata nalabit. Agad adal iti kolehyo ti anak ta ita. Kumaa, awan nga rod may. Ay nga muray saan ang nakaadal. Basta pilyin na kumamat ti pakirelasyonan na. Ay, wan nga rod Jacket nga eran ti inaklon na. Nalatak na di amarlon di ti lugar tayo. Gapoy ti kinaartek na. Imalay ti amana nga artek. Sapay ti madikan kwa na. Agriyaw-riyaw no kasjay anabartek. Wan nga rod. Kasla saan namatay ti loko. Kasla kukwana ti barangay. Mangibabay. Maturog kan dito balay, Ferlin. Oray tagkasartan. Apaman na mailawan ta. Mga noan niya timako na dagiti dadakkel no. Awan bibiyang dahan niya. Shaktibus iti da ito apagtangan. Amin nga ibagat, iso ti masurot. Marlon. Iso asaan ka nga gawid, ha? Maturog kan dito balay mi, Ferlin. Nagturugam mi dirabi Kuha na nang. Naturog ka ije balay da Marlon, anya? Adda nakakita kan ka ijay. Wala nang. Api anatangkan ti ulam, Ferlin. No kanayon mi nga ibaga iti amam asinaamon dayjay at tao. Taagbabawi kan tulaan no iso ti maasawam. Kitaan man, istambay lang aroden, pay. Anya nga iti ipakanakan ka, ara? Agbaliw to ni Marlon no agasawa kamin. Basta jak sinaan nanang taay ayatak unay-unay. Anya?
Agawid akong Marlon. Rabiin. Dito'y ka na maturog. Rabiin. Masapa ka langan nga agawid inton bigat. Marlon, di nakiplipatan iti papanam, ha? Wan, ikarik. Inak manggad iti Nueva Vizcaya. Agsingsingpat ka, ha? Agurnungak iti pagkasarta. Wan, Marlon. Subyan na ka. Promise. Iti pa nagsublik. Agkalay satan. Nasaya at might no pimanaway. Sigon ka ni Ferlin. Mapan ka manggad, iti aramaten da iti panagkalaysada. Oray saan nagsubsubli iti lugar tayo? Nainlablaunay ni Ferlin. Mailiw ka nun ka ni Marlon. Iso asaan ang makapangpangan? Kalukwan da ita. Ubing pahingamin jay anak ta. Iso natangken ti ulo na. Kuwapo lang na dya Marlon. Patsyak. Awan sirserbi na dya tao. Di lang kinagwapo, tinakainlaban ni Ferlin kan kuwana. Agrub-rubot ka, papanam, Ferlin. Watatang, simangpot ka nun ni Marlon. Inak kitaan iti balayda. Apay, di mo urayan nga iso ti mangsarong karken ka. Kaya't masawin sika ti mapan mangsarong karken kuwana. Saan na bali, tagkasar kami matan. Diya kamukin ka. Amaw, pagsaya atam ti ibagbagami. Di na kami matindanggan. Ngayon bala, makaamukha man langan iti biyag mo. Sikamat, Ferlin. Anyat masapol mo? Ha? Apay kasta ti saom. Siyempre, kailiw ka na makita. Ay, sorry agawid kan, Ferlin. Addan asawak. Insangpat kon tinasikugak a babae. Anya? Pangasim, agawid kan. Addan asawak. Kat di na kami kumariribukan. Pangasim. Awanan kay tiba. Anay ko. Pumanaw kan kunak. Sakbay amadiswan ka. Ala, pumanaw kan. Ala, hustod, Ferlin. Nabasan ta t-shirt mo, iti kapupunas mo, iti liwam. Hustod. Kasano akpaitan na nang agpakamatay aklangan. Awanan ti sir-serbi ti biyag ko. Ay, ayat ako unay-unay ni Marlon. Obing ka pa'y, anak ko. Huston, pagkasapol kanto pa'y iti adayo anasaysaya at ngam ni Marlon. Di ka kumaagpanunot iti dakas. Saan naman saan ka anak sikog? Masikog nga minan ti insangpet na a babae. Isu a kapilitan nga ikalay sanan. Papanam nga raw. Inak iti Manila, tatang. Manggadak iti. Isurot nak ni kasinsin. Tada pang isarakan na kanya. Mala. Pagan andad ka nga raw iti papanam, anak. Sapay ko mata mailiwliwag ko tila dingit ko iti ipapano ko, tatang. Ponyensan, panawan ka nga raw dito ha? Uray, tanayam amo ka ni tagbalin nga amom. Nasingpat ti amom. Agpada na iti amok ang nasingpat, taagkabsat na ngamin. Agyaman na, insan Darwin. Bakit abalasang ti amom? Agsingsingpat ka, wen. Ta naparabor ni Ma'am Sita. Agkagagit ka. Wen, insan. Ala, naladawak samot ang nagriing. Nakabangon ng tiyamo. Good morning, ma'am. Sorry, naladawak ang nakariing. Di kagdanag, iha. Talaga laeng nga masapsapa ak ngagririing. Aguray ka. Limlim kagdagiti matama. Abay. Awan, ma'am. Adalabasit parikot a pinanawak iti lugar mi. Anya? May papaniti? Nakababain, ma'am. Alan, di kagbabain. Irwam mon ti bagim kanyag.
Duduatang agkabalay, iso adi kagpapain. May papanitin opyo ka ng loko kanya, ma'am. Anya? Anya kalakit dinaya. Ubing kaunay, Ferlin. Sana rumba nga sangitam day tabanag. Adupay ti mapasamak iti biyag mo. Ma'am. Dakarkaro pa'y dagiti naglablabasak ken ayat ngam tinaglabasam. Oray di mo pa'y naibaga kanyak. Masiguradok. Kikitlaeng dayta kadagiti nagdaldalanak ken napadasak ken ayat. Imawag ni Ferlin bakay? Wan lakay. Kat nasingpet kanu ti amo na. Katulong di anak ta lakay. Anyan. Kakaiso na piman nga anak ta, nga magkatkatulong laeng. Kakaiso na lang arodan nga anak ta, di na pa'y may paay dagiti kasapulan na. Sana bale, ta naragsak iti sidong ti amo na. Naparabor kanu pa iti balasang abaket nga amo na. Naanos kanu. Kasla anak kanu nga miti pangibilbilangan na kenkwana. Iso nagasat jay anak ta. Tanakatumpong iti nasingpet nga amo. Kaya't mo ti agtuloy nga agadal iti kolehiyo, Ferlin? Ha? Ay, wan ma'am. Ngam awan pa'y maturnom ko. Basit pa'y. Amom, awan anak ko. Ada ka kaanakak? Nakaadal damot aminan. Ano kayat mo? Agadal kay ti malam. Awan mo ti ado trabahom dito'y balay? Ha? Agpay sumam? Palubusan dak? Wala. Tumulungak iti panagadal mo. Ay na, agyaman ang unay, ma'am. Agyaman ang unay kada kayo. Talaga anaayat ti Diyos. Gasam tandalin aggraduar jay anak ta. Wen nga rod lakay. Amok nga inturong na jay anak ta iti day jay lugar. Tapno magunod na ti arapaak na. Kita man lang agpaiso ti biyag jay anak ta niya. Kasla drama. Wen nga rod lakay. Kasla drama laang ngam agpaypaysaw. Agyaman ang unay kada kayo, ma'am. Utang ko ti amin kada kayo. Nasaan agapo kada kayo? Saan akastoy tinagbalinak kita? Basit la tulong dayta, Ferlin. Itata nakagraduar kan, saan ka alapda na pumanaw? No kayat mo nga jay lugar yu ti pangyaplaya mi tinadal mo, at akin ka dayta iha. Saan ba't ngagnanayon ti kadam dito ay kas babaunan? I-apply mo at inadal mo. Agyaman akmanan, ma'am. Di kay tupulos malipatan iti unos ti panagbiag ko. Dakal ti utang ko anaimbag anakam kada kayo. Tatang, kumusta kayon? Ay na, nasayat anak ko. Ay na, naggraduar kan. Ay, pasensyakan ata, saan kami anak kaumay, di graduation mo. Tanay, kimarumat ti rayumak. Di nakmet, mapanawan ti inam. Wen, anak ko. Saan abali, tatang? Awan anyaman na. Kahit agsugli ka pa, di Manila. Saan yung tatang? Tapi nalubusan nakmet ni Ma'am Sita. Dito'y kanun ti pagtrabaho. Ti pag-aplayak iti trabaho. Tapno makaden na kayo manan. Talaga ang nagsaya at tinagbalin nga amom, anak. Unarod nanang. Iso ama panak tumanan. Jak agsarday amang sarsarungkar iti nakautangak iti naimbag anak ko. Ayaw kayo amin! Ha? Sino? Ha? Tama na Wayne, kastalatan ka aramid na. Sana nagbaliw. Basta mabartek, agriyaw-riyaw di ka kalsada. Karito namin, ultimong hilaw.
Tapno ammom, kastaunay akong sumisyon ti asawa na. Agasam, 5 dagiti anak da, ngamdi pa'y laagbaliw. Sa paisan nga agtrabaho, nakakaasi dagiti anak na. Kaasi ti asawa na nga agdisdis kitar iti kananda. Makunak ang nagasatak, may saak kanagiti nagasat diti rabaw ti daga, Mr. Lonely. Iti likudan ti parnakapasakit ko, napintas agasat ti simang bay iti biyag ko. Ngem no dagduma, agyamyamanak kan ni Marlon. Ta nudiga po iti pananglo ko na kanyak, saan ako maanapilitan na nagpasyudad, kat nalabit saan ko anatunoy ti arapap ko. Nalabit, siyak kumaita dagkon konsumisyon iti sidong ni Marlon. Ti surat ngentay ikan biyagita ket naggapo kan ipagayam Balbi ti probinsya ti Benguet. 35 kon idi nakarelasyonak. Wano gagayam intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam tayo a Balbi. Apay awan pay nobyo ni Balbi kabakis. Awan pa'y tawan mo't agaram kan kwa na. Mabain na siguro at maestramat ngamin. Kan maysa, awanan ti katawunan na abaro dito'y lugar tayo. Tapasig matan nga ubing dagiti babaro dito. Wala niya. Uray man, no talaga nga isunat at ginlasak. Ay nakabagis, awan mo ti agar-aram kan kwa na. Kapay ngay, bumakit na balasang. Isa pulam man kitde. No, adda amom analakayan abaraw. Wal. Bayaman ta kasaritak jay kumparik a kapitan. Dal sa baak nga anak na kay. No, di pa'y nangasawa Lakay abaraw ko nam? Wain. Ay naimbag ano kaya't ni Balbe. Kapay kumasaan ngay. Uray isaw, baakan. Kapay kumakon di pili. Yamana nakit di ano, dapay mairito kenkwana. Na uray baak mag. Saan nga pili-pili? Ta kamkamatin ng titawan. Ay, tukmem dayjay nga anak ko, pare. Isu analakayan na baro. Lukas ta, pare, kapitan, baro pa lang aging gaita. Wen. Apay, manutawon na naya. 38 na na. Ay, ubing pa'y tikas tatawin, pare ni store. Nagadunto pa iti agkursunada ken kuana. Nagado ti umay agparparik na wenno agpapacharming dito'y balay ababalasang. At dapay kat balo magkulkulong kit din iti silid na. Tukmam alalaki. Kapoy. Iswa baklan samot di jaski akarlo. Ay, pagkasawaan tayo dang iti kaanakak ang maestra. Adaya ka anak ang maestra. Ada, maestra iti daycare. Bumakit mutan ka tabalasang. Agbagay na lakit di iti anak mo. Sige, kasaritak tupay di anak ko, noanyat ko nana. Di na pa'y mo't nakita ti bagbagam akaanakam. Kasanungay. Esos, di oray man. Napintas mo di ka anakak. Sigurado ang magustuhan na di pare. Sino nga iti bagbaganang tatang? Jay ka anakan na nga rod. Yamam muna ka ni kumparek, iti ka anakan na maestra. Kababain tatang, maestra mo't gayam. Ay, pagbainam kumangay, kat padamot abaak. Kaya't nakadayjay, sa maysa, kapitanak nga amam. No maestra, di ibagamot a kapitan ti amam. Ni tatang? Nay, pudno mo ta. Mala, agrobot ka, tamapantay jay lugar da kumparek. Kababain tatang? Halakit din, siyak ti makamukan ka. Da kami iti kumparik ti makamuka da kayo iti kaanakan na. Balbay kaanakan, iso ti ibagbagakken ka aputot ti kumparik a kapitan, ni Carlo. Hello, Carlo. Hello, madam. Ala,
Di nakawagan ni ti madam. Taawa na kiti pagadalan. Kababain, maestra ka. Allah. Kwa. Agim babain latoy anak ko, maestra. Angem kinapudno na. Saan ka di amabain? Tatang. Anya, ginusto kayaw. Kasaray. Allah, ni Uncle. Anya nga Carlo. Sige. Unang tatang. Sika nga ibalbay. No, isuti ko na yun, di... Uwan mo ta. Nalpasan ti saritaan. Pagkasarin tayo dagiti doa, kumpare. Sige Tulagan tayo ti kasar. Kasar kayo, talay. Mapanan ti aldaw. Manayunan tumanan ti tawan niyaw. Awan pala nararamidan niyaw. Damag ko ang mga asawa ka kanan, Carlo. Pudno aya. Nay, saan pa'y manang Melba? Manang kala, manang kanya. Ay, no, inauna ka man iti 2 taon ngam siyak manang. Iti tawad lang ngam iti lang saan? Ha? Pudno aya ang mga asawa kan? Asino ti asawaan? Saan pa'y? Kam-amo mi pa'y laeng. Taga kabangibang a barangay, mga nang. Melba. Inaram mo? Saan? Inyam-amo dalang kanyak. Nagriga ti mailawlawan, Carlo. Daytay, asidagkan ka at asawam. Tay am-ammo mon asigod. Ha? Sayang ti kinataar mo. Lumakatumpong ka iti manganderkan ka. Nasaysaya at no kalugaram ti asawaam. Nagado kami mo't apagpilyam, Carlo. Ha? Anya ngay balbe, tulagan tayon ati kanlay sayo kin ni Carlo. Saan pa'y nanang? Agam-amo kami pa'y matanimbag kin ni Carlo, Amun mi pa'y ti ugali ti tunggal maysa. Alakat iso Awan matkit di anak ko. Nasaysaya at no agam-amo kayo pa'y anaimbag, sakbay nga agdesisyon kayo. Apay, anyat ko na aya. Ay nakabagis, agam-amo da kanupay anaimbag. Ay, sus. Nasapul pala na ito. Aya. Kaanong tupay ngay? At na, mapanan ti tawan. Din tumakanakan ni Balbi, Amun da pa'y kanu at itunggal maysa, sakbay nga agdesisyon da. Kasalungarod nga agam-amo da ngay, kat di damot agkuy-kuyawg. Agam-amo dan ton ano agasawadan. Ay nakabagis, nariga timang pilpilay. Bayam lataidan tinapatag agnubyo daan. Padigwan kayo iti paksiw abangos. Dadakkel abangos dagitoy, kapitan. Ay agyaman na kamel ba? Sige. Alam to no maminsan to'y malukong mo, Adda ni Carlo, kapitan? Ay, wine, ato iji kusina. O sige, siya kung timang ipan iji kusina, iti da ito impadiko kada kayo. Adda pa'y napatid nga ibagak iti anak yo. Kastaya. Sige, itarumarak. Mapanak iji barangay hall. Nay, adda tao anak ko. Siya kung timapan mangilukat nanang. Sige. Umayan! Si ka ni Balbi? Ha? Wan manang. Di nakawagan iti manang. Tamadlaw abakbakat ka ngam siya. Ha? Melba ko namlatan kanya. Agpayso aya nga da nagkinaawatan nyo ka ni Carlo? Balagan ka, Balbi. Di mo padpadasan nga agawan ni Carlo kanya. Tadan sungsung batan na kanya. Anya? Syakti kasar ni Carlo. Imon unaak nga adayo a nobya na, ngamsi ka. Iso alipatamon ni Carlo. Anya? Patyandak ko matata. Masikugak. Kitaan nyo ti tiyan ko. Masikugak, kat ni Carlo ti ama. Anya? Masapol nga ikasarnak ti anak yo, Kapitan Nestor. Masikugak. Talo abulanan. Apay, Carlo.
Kasano na pasamak ti kastoy? Ni, awan na mok iti day tatatang. Jak kinudkudit da dya babae. Apay nga rod nga, amasikog. Talo abulan ka nun, jay tiyan na. Impakita na pay nga rod kanyak ti tiyan na. Medyo dakkel mo't ngagpaiso. Pagan anok kumanga da dya babae tatang. Jak pagan ano, saan apudno ti bagbagana? Nupudno man amasikog. Sana siyak ti amat ti sikog na. Sana siyak tatang. Mapana ko niti. Balbi, mabiit laang. Ha? Day tama na babae. Balbi, masikog akon. Talon abulan to'y tiyan ko. Di kan mang namnama. Tas siyak ti itong pal ni Carlo. Sino ka nga mina talaga? Awan kinapudno dagitang ibagbagam, tas siyak tinobya ni Carlo. Danga, di kasardengan. Aging gaaddi mo sinaan ni Carlo. Ha? Uray sa dino ti papanam. Talaga ariribukan ka. Riribukak ti biyag mo. Lukas tamot lang paray. Pagkasarin tayo ng itidwa. Tapno awanan ti problema. Una paray. Sige, tatulagan tayo kit din ti kasar. Pagkasartan, Balbi. Sige, Carlo. Kaya't kumatan. Tapno sardengan na tanday di Amelba. Uwan nga ron. Saan ngagsarsar din? Sapay naglaing ngagpartwat iti sarita. Sikog na iti sabali alalaki, sakit din tituduan na nga ama. Isungarod ngagkalay satan. Tapno awanan ti maaramidan dayjay a babae. I love you, Balbi. Itala makapagdatonakan ka. Itala may pudnok tiriknakan ka. Nagkumig ka matan. Nalpasan ti kasarta iti simbaan. Italang agdaton ka. I love you. I love you too, Carlo. Ayop kayo, amin! Ha? Manangal lilaw, Carlo! At kamanan. Naglukon. Nagbartak tayo gaya man. Carlo, ang mga nagarami diti dakas. Saan? Di kagdanag. Ano na iti mabalin ang mga tipakin ko na. Carlo, Siya ang tanday ta, babae. Talaga akastana. Amon ti amin ti kastanga ugali na. Carlo! Iya tayo yung Ni Carlo, di ay ayat! Magita. Dahil mo't gayam alalaki ti amat ti sikog na. on nga ron. At damat gayam sabali a karelasyon na. Sakit din tituduan na. Carlo, di ay... Dajayan, inya dayon ti boyfriend na. Nagkiyaman ak. Ay na, Balbi, nakaragrag saka. Kasika ti asawa. Nagasa ta. Ang nakaasawa kiti kaskan ka. Oray siyak matan. Nag-asa ka. Takaskan ka mo. Ti kasimpet ti nakaasawa kanya. I love you, Carlo. Kalpasan ti kalay sabi ka ni Carlo, sinardengan na kami maten, ari ni Ribok ni Manang Melba, Mr. Lonely. Nakiasawa maten, ket adan bukod na a pamilya. Ita, naragsak kami nga agasawa ka ni Carlo. Adan dua nga anak ni. Kastaan, katagyaman na kada kayo. Ipagayam yo, Balbi.